Ég heiti Hallur Guðmundsson, ég miðlunar- og samskiptafræðingur. Ég býð mig fram í annað til fjórðarsæti á framboðslista Pírata í Hafnarfirði fyrir sveitarstjórnarkosningarnar 2018. Mín helstu baráttumál eru annars vegar að opna bókhaldið upp á gátt. Það þýði ekki að vera með svona einhvers konar formálabókhald þar sem maður skellt helstu grunntölum fram fyrir bæjarbúa. Ég vil að bæjarbúar og raunverulega allir eigi kost á því að sjá allt sem þar fer fram. Hitt baráttumálið mitt sem er svona brennir mest á mér er bættar almenningssamgöngur og bættar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu öllu raunar. Ég fylgjandi borgarlínu, þéttingu strætisvagnakerfisins og aukin tíðni og ég tel að með þeim framkvæmdum að þá sé hægt að spara fjármunir til gatnagerðar og bæta loftgæði og lífsgæði íbúa Hafnarfjarðar.